bene ragazzi e benvenuti a questo nuovo video di un gioco uuuuuuv vi ho strunato le orecchie allora vi dico una cosa state vedendo probabilmente la mia schermata di si vedo i luci per offenderlo allora lo sto giocando sotto schermo perchè eeeee guardate adesso io chiudo chrome guardate cosa succede alla mia faccia boom ah ma f***** n***a ah ma m****** n***a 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 e non so se non siete, non siete, non siete, dai, dai, dai invece se apro Chrome la magia, la magia diventa bianco allora, Slendy Tabs, Scarry, Scarri, Scarriast voglio cagare tutto ok, Collect all Tent, Teletubby Castors Castors, non so cosa sia, non so in cosa consiste questo gioco ma lo avete consigliato? voi consigliate me ne altri me ne dovete consigliare degli altri quindi scrivete in un commento sotto Dread, dai Con l'hashtag tipo twitter Completamente a caso Allora non so cosa Scrivetemi un titolo di un gioco Allora OVO mi raccomando che sia OVO Non so in cosa consista questo gioco sinceramente E non ne ho idea Colleziona tutti i castarts Insomma che cazzo vuoi dire Allora come avete detto che questo gioco fa paura Cos'è questo albero fatto malissimo Ok Non so dove andare Non so dove andare Non so dove andare Mi cacherò sotto Mi sto mettendo ansia questa cosa Lo dico Telefrogi Ah non mi vedo però Stavo messo male Io mi metto sempre così no Perché devo concentrare Però non mi vedo la faccia Allora E vabbè raga qua C'è sta meno gente Sono tornata all'inizio Mi sa eh Ando cazzo Caputana Ricomponiamoci per favore Sto registrando l'audio Vediamo quanto sono Gozdreddiano Ok Non ho accesso niente Tranquillo Allora Qualcuno mi ha chiesto Porca puttana Premo shift Perché voglio correre Allora Qualcuno mi ha chiesto Mi ha detto Oh mio zio Dolez Pensavo che non fossi così Paurofo E mettono soggezione Sti giochi Io non ho mai giocato a giochi horror Raga Io continuo a seguire la strada Vado qui in Slender Alcuni mi hanno detto Ma se posso sartare Oddio posso sartare Sarto sui cassi Sarto sui piselli Sarto sui cassi Sarto sui piselli Oh my god Oh my god Oh my god Fai Oddio Viva qui Viva Oddio Mi segui Mi stai seguendo Mi stai seguendo Mi stai seguendo Dove devo andare Non mi giro io Faccio se Raga ce l'ho dietro Devo spegnere la torcia Come si spegne Così Castards Castards Oh my motherfucking Gentleman Ok mi sono caccato Mortacci vostra E di quando mi suggerite questi giochi Io ora abbasso la visuale E muoio Oh Come cazzo la pio Come cavolo la pio Camminandoci sopra Grande Però se mi giro muoio Lo so Lo so Raga ma questo mi insegui Ma questo è innamorato E' finita la strada Io what the fuck Che cazzo vorrei dire Ho perso Ok riproviamo Allora devo seguire la strada Quel che ho capito No quindi Seguiamo la strada Dato che ora so Bene La strada La strada Telefroici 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 Ok Oh Ok E che ti mettono Il Cristo di cosa che spunta all'improvviso come Cristo Cioè tu sei là tranquillo e ti spunta Cristo Così E cioè Che cazzo vuoi fare se spunta Cristo E non è che Gli puoi far dire qualcosa E dici Oh bella Jesus Basta Allora La c'è in arte Raga No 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 Che è sta roba No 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 Guarda muo Guarda muo come spunta la merda Non spunta niente Bello c'è la mia madre del là che sa cucinare e si chiede Ma per che cazzo urla Vieni a giocare Vieni a giocare a Slendid Abyss per favore mamma Non me giro Me so girato Ma quindi se io me giro ma metà culo No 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 Non hai capito niente Si non hai capito niente Non stai a capire niente Non stai a capire niente Io me la sto dare Sarta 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 Mi sono dato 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 Non so dove sto andando Non so dove sto andando Non so dove sto andando Mi giro Ah me sta a leccar il pisello Che è sta roba Ma ci voglio entrare Non ci voglio entrare Non ci voglio entrare Non ci voglio entrare Non ci voglio entrare What the fuck is that shit? Ma immaginando che ho dato In secco in secco sotto Questo è il treno Ma c'è un pisello Un fascia Guardate c'è un pisello C'è un pisello Oh scopami tutto Scopo l'iscia Ah Ma c'ho dietro Ma mi ha inseguito Un pezzo di merda Ma mi ha inseguito Dai Dai Regoli Cos'è sta roba Che va in fiamme Teletubbies morti Ma perché ce l'avevo dietro? Pezzi di merda Oh Porca paletta La paletta Ok Oh stiamo a tre eh Vedi Vediamo se riusciamo a arrivare a quattro Che siamo cose direttamente forti Se mi giro C'ho nel culo No Allora Da quel che ho capito L'importante È Devo grattare la retta L'importante è Seguire le strade Ancora che premo shift Un altro regà No starbero in mezzo Così come Madonna Non mi piace Non mi piace Ok Io salto prima Almeno Sto Messo bene No Cioè salto prima No Oh Muovite Ve giuro Ma vengono i brividi Quando mangi Una roccia Oddio Perché mi dice Oh mio zio Tra l'altro Funtimi su steam Ah regà Non è per cattiveria Però Steam Io a parte che non Mi ci ho connetto mai Ma poi Cioè io voglio stare tranquillo Su steam Cioè ho Più ora Considerate che ho solo Sapud Dell'instamici E' un altro Perché gioco solo Con sta put Per ora Accetto Cioè Non le accetto Oh è quinto Si Sio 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 We are Metastrada Succhia Slendy No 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 Scappa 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 Non ti è girato Non ti è girato Non ti è girato Non ti è girato Oddio Sinistra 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 Se mi giro Cazzo no Sono morto Sono morto Sono strettamente morto Sono strettamente morto Sono strettamente morto Sono strettamente morto Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Dio Non mi prendere Ti prego Sono un bravo bambino Mi sembra giro Ok Allora Andiamo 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 a scureggiar Ma qua Ma qua Già Già C'è stato Succhiato Addio No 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 Scappa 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 Che prego Sono fuggito Alla fuia No Non so Fuggire Un cazzo Mi è stato Seguendo Mi è stato Seguendo Mi è stato Seguendo I miei Mi è Che scoppa Stuprarle Calcolate In testa Ciarpisello Slender Slendytubbies Come cazzo No Regà Ma questo Non mi Allontanerà Mai più C'è Cazzo De cose Non mi piacciono Dov'è Dov'è No Sti alberi Non mi piacciono Non mi piacciono Sti fasola Regà Non c'è più il sentiero Mo sono liberato Ma tu si è morta E parli Ok regà Ci proviamo Ultima volta E Vediamo cosa Riusciamo a fare Ok c'è un muro Calcolate La prima volta Qua installato Ero Completamente Immerso In un bianco Io non potevo Andar avanti Non so perché Allora Diciamo che Dura meno De slender Ecco il primo Dai Mo spunta Il mostro Vai spunta Pezzo de merda Dai su Tanto la conosco Oh Dai Pezzo de merda Ormai vi conosco Non mi fate più paura Allora Innanzitutto Vi dovete mettere mi piace Perché sennò veramente Allora Io adesso Vi ho Tre secondi Per mettere mi piace Conto fino a tre Se non avete messo mi piace Vi infilo Questa bottiglia Nell'ano Capito? La apro La riempio di sperma Ve la metto nel lano E poi E poi Così faccio Un frullato De sperma Pensate Mi vale che sento Ste cose Quindi vi do Tre secondi Avete messo mi piace Perfetto Allora Il frullato De sperma Sì Mo mamma esce E mi dice Ma perché dici Frullato De sperma Io dico Ma è perché Scrittemi Che piace Il frullato De sperma Che ci posso Facermi Questi strano Vai su Spunta Salto dentro Mamma mia Ghostread Cazzo Mi sono perso Vaffanculo Fai 360 No scope On the roccia Yo Dai su Spunta Pezzo di merda Su dai Ti è Lecca Perché Erpisella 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 Allo Porca puttana Io le odio Ste cose Oh Ste cose Perché ho parlato Così Ecco il terzo Dai su Spunta dalla porta No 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 Che è sta roba Sì Io guardo per te Succhia I teletubbies No Ma che è Me sta inseguì Oh Ma che è La mafia morta Qui Cazzo ho detto Mafia morta No Sto scherzando Ma ammazzate Dai Su Su Ah Quest'albero Ma chi cazzo è Il giardiniere De sto posto Regà E tu armani De forbice Come cazzo La tagli L'erba Regà Io non trovo Più un cazzo Massimo Il 5 Quanto è durato 15 16 18 Mortacce Tua Telefono De merda Telefono Bastardo Se cose Ne puoi Fa Che è Una palla Succhia Me sono liberato Regà Venculo Aspespa Venculo Aspespa Caster 3 su 10 Ma come 3 Ma non stavo Tipo a 27 Perché mi chiede Perché sartello Perché ho ripreso Dalle vostre matiche Sartellano Sui piselli Io Dissing Ma che cazzo Dici Questi reti Ole Mamma mia Come so Fuggire No regà Basta Io me do Io me sto A dare Ve lo dico Veramente Io me do Sentite Dizianoferron Sottofondo Perché mi madre Si sente La musica La palla L'immortaggio I miei E No Vabbè Ma regà Ma questo Mi sta seguire O me lo so Perso Regà Io non so Più dannare Cioè Io mi sfioro Contro L'alberi A sto punto Non so Do andare Non so Non so Dove andare Porca Puttana Non so Do andare Regà Eh Bah Mi sono perso Regà È stato bello Io mi sono perso Una foresta Senza alberi Una foresta Senza alberi Che foresta È È mezzogiorno E venti Devo agitare Questa roba Io Regà Ma sono tornato Donde stavo Prima Io me sono perso Mi sono perso Aiuto Vigili Vigili Del fuoco No Regà No No Non mi piacciono Ste cose Però così Che spuntano I cosi Cioè Ve lo dico Non mi piacciono Sono tornato Armare Sono tornato Non mi piacciono Ste cose Regà Comunque Cazzo Devito Che spuntano I mostri Morti Con la fascia Morta Con tutto Morto Mortaci Forza Dei morti Cristo Porca Puttana Comunque Sperma Non so dove andare Regà Ma Se è quell'ermare Aspetta Castards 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 Castard Olle Ma da Fata 5 su 10 I'm So tornato Sua retta Via E Mosi Una Le persone Alla Ho Akbar Basta Se Parigi Avesse Lumere Sarebbe Una piccola Bere No Allora Che cazzo Ci Intra Non lo so Non ne ho idea Sto registrando Da 8 Anni Sto registrando Ma Porca Puttana Mi pare Se stassetti Tutto il cazzo Di Tiziano Ferro Ma Tiziano Gli piace Il ferro Allora Non so Dove Andare Che ragazzi Tu dici una cosa Sono ritornato All'inizio Ma Porca No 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 Vabbè Regà Meglio Così Meglio Così Allora Vediamo Sto registrando Tutto Yes Col microfono Addirittura Con iedi Ragazzi Allora Ritorniamo Leviamo Chrome Ma WTF Mettiamo Chrome Si Vedo Will Si Roll E Che altro Che ve lo fa vedere Amazon Vedi UKF Lo vedete Spero Vabbè Comunque Svendita Abyss Regà È un gioco Più Ma Merda Mortaci Vostra Ed Chi Me L'ha Suggerito Durato 25 Minuita Registrazione Ma la taglio Ovviamente E Noi ci sentiamo la prossima Mettete mi piace Commentate Soprattutto Mettete mi piace Prossima pagina facebook Nel secondo canale Scrivetevi sotto Un altro gioco E Vediamo se riusciamo a raggiungere I 5k Come faccio la k Come cazzo Faccio la k 5k Questa è una k Mi piace Perché se non raggiungiamo 5k Mi piace Il pinguino Pese scopa Bella